Ia whaataro whātu le whia whil soafa manu malo Iesu Kiriso malo le soifu manuia malo fo ele langi mai ne po. Ia via le tua o tātou Paul Kalame ma le si whaupoponga fo ele moli o le hapa ili nei fo i vai aso. Ia via le tua whaataro whātu ia wauna le tua o lo whapenao na tau whaialanga le upo le tua i tawhai fia o Samoa ia e meisi fo i o turu i fafo. Vatalo fatu tino Kiriso, vatalo fatu ya Israelu, Shalom, ia bia le tua. Talo fatu ya Samoa, mai lava i sea o pito mtua e o lava i sea o pito iti. Aloso i fumanuia e le ona, a le tua la usunga vatonu o le Global Kingdom TV channel, Pastor Mike ya meisi fo el pulenga, o lo fa penao na ngā lue le malolo i le vayaso, le vayaso ia maso e fito le vayaso ia via le tua talo ia ile leo le tua fa malolonga le tua mo te singa mo te mana le nganga pa ia le tua ia be fo ni ia no e fa penaona fa talo fa tua i wompa anga lo tato Paul Kalame mai lato umo lo muta ia le tato Paul Kalame le vayaso ma le vayaso ia patalo fatu suafa manu malo Yesu vea pe mfamianga le upo le tua mo so se tasi o fo ia tau i le fasoa fo ia una le tua i lunga o le o penga tawhailangi e maisi eo avanoa ao ina i fo i le upo le tua mai nisi o una ina ua whalongo mawhai le upo le tua o no tatou tau whai tupu lea i le matua whalenganga. Ma le ilo le leo lo tatou matai o Iesu Kiriso. Ona le whelafo ina solo leo tatou tangata i peaua o onga se, peaua o onga e whete e nai ma le upumoni. Ai mautu o tatou tangata whatua tua i a Kiriso malana whaarotanga ato ai ma le upumoni. Hallelujah. Ia bi ia le tua whatalo whatu fo'i lunga lao CTV a mesi fo'i la na wauna ia Pastor Paulo ma le pulenga ia vem familianga ia le upo le tua mo tatou i le aso ma le aso ia mesi fo'i nei po ta pena masaunia e le tua au le au whaia se talo a matai ona tatou anga i le upo le tua tama fo'i ante oe le vinga fo ia te oile fa manul fa ne tanga i te tau mo no me la fio o le ola lava le paia o Israelu o le tua o si whengainga o le tua fa maoni e le suia o e lo mātou tama mai le babau e o il fa babau tonu au fa masinonga tele na walo walofa ai tele ngese lo tosa talo ile nei po fa penao na tuatu Paul Kalame
fa u mai o le me fenga we ngai mai sol fa longo tangata le asem na onga fa feilo e la u fio fa pena ona nga lue mai manga lue atu lo wanga paia a vela upu ma familianga yo mato loto ile ne fiafi talo fa pena ona fa fo ile biinga ya te oil tama ono Yesu. Amen, amen, amen. Ya, bi ile tua mo la to a short time mai. Ya, fatalo fatu swa fa pele o tato ni o Yesu Kristo. Bi ile tua ole tato autua fa pena ona fatatia molene fiafi fa Britannia. Remove the leaven of hypocrisy. Remove the leaven of hypocrisy. Ia fa penaona abe seina le mea fefete o le fa fia miotonu po le fa folinga o le tau o le mea fefete o lo fa ngaina I tutono le fionga le atua. O lo tala noa ia fianga. Leaven speaks about influence, the effects of something to another thing. O a fianga po o se mea e whapenaona a fia ai se isi mea. I le umenga na e le upo le atua o le mefete. E le tasi e lua lo na whaonga ina I tutono le fionga le atua. Mua le whaonga ina o le mefete whaonga I lo na I tu le lei. The negative side of leaven and its influence with regards to sin. Po le mefete maona fianga e fasino I le angasala. Le lai au mai e le matayo mta upo sifulu le ono. Matayo mta upo sifulu le ono lon fai upo e ono. Pe au tato su e iai I le tuspa ia. Matayo sifulu le ono. Au lona fai upo e ono. Ma le fai upo e sifulu ma le lua e tau whawhai ngofie ai. Fai mai le fionga le tua o Yesu le fetalai. Wa fetalai atu Yesu ya te ilato. I o tou ia matua alo ese le mea whawhete ale au wharusaio ma le au satu kaio. Se e mai la ia le lalo le whai upo sifuma le lua ina ua whapula e Yesu le mea fete o lo fetalai e o ia. Ona la tou mala malama I lea. E le o le mea whawhete o a reto na fetalai atu ai o ia. Ia matua alo ese ai. A o lea o onga. A le au wharaseio. Ma le au satu kaio. O le mea whawhete la le I lea e fetalai e Yesu. O lo la patai ai le au so. O le a o onga. O le a o onga a le au wharaseio. Ma le au tusiupu. Bulbuliane tu e whalau tele le tau o le vaenga lea. Tu e whetalai foi leo Yesu I le luka lona mta upu e sifuru ma le lua. E asu e iei lau tuspa ia. Luka lona mta upu e sifuru ma le lua. Au lona foi upu mua ma le foi upu e wha. Pai mai le fionga le atua. Ua poto mai le motu o tangata. E totele a o whaia ia mea. Ua la tou fesoli ai ai. O na o antu ai leo lana la unga I ona soo. Ia o tou matua alo ese I le mea whawhete a le au wharusaio o le whawhia a mi o tonu lea. Pe mai leo whaupu e wha. Pe mai whaupu e wha. O te whaiatu ia te utou. A awoe. Aua tau te mātatau ia te ila tau e whasioti litino. A mawhae lea.
ua le ai se toe mea la tau te mawhaia. Ai o te whaasino atu ia te utou I le tau te mātatau iai. Ia o tau mātatau I le atua a mawai o na whasioti e ia. E ana le pule lafo atu I kena. E moni o te whaiatu ia te utou mātatau ia te ia. Lwhai upuna e whama, lwhai upu e lima. Ole I tū le leile na o lo whapenao na whaonga ina ile me fete. O lo whapenao na umaile na pta inga Yesu Keriso. Mole au soo. Ia o tō mate I tū ina le me fete le au wharoseio ma le au sātu kaio. Le au whaafia me o tonu. Ila lato wa o onga. E ile o onga o lo whapenao na ola ina ma whaalau te le ina ma whaaleo ina I le au wharoseio ma le au sātu kaio. Au le foi la ta ua I tutonu I le luka I sfuma le lua. Le mea whaafefete le au wharoseio. O le whaafia mi o tonu. Le ala e ta ua I tatou. O lo whaapena foi o na feta la Yesu I le ta ua. O le mea whaafefete I lona I tū le lei. Fai mai le fionga le tua I tutonu o le Mateo ma ta upo sfuma le tonu. Mateo mata upo sfuma le tolu alon fai upo tolu. Ua fetala yatu e Yesu le tasi fata oto. Ia te ilantou e tusa le malo le langi. Ma le mea whawhewhete na abe el fafine matu I totono le falawa mata. Pe tusa ma le ono se fulu pauna. Wo ina whaafefete ina umai. Awai le ta ua leo le whaonga ino le mefete. Leanga ia nisi e whape ifo. Tasi e le whaonga ino le mefete I tono le upo le atua na o le angasala. Le ai, e ile si tu le lei o lo whaonga ina ile mefete. O lo whaonga ina ile ame o tono le atua ma le malo le atua. E ta ua le vaenga le ono le mefete o lo au maili wha ma mawha tuspa ia. O na fianga malona whaonga ina ile o onga Yesu. Ele ngata ile tūle lelei, ai mole tūle lei. Ina ye man malama I tatou pe ona whapula iona so ma feta lai ma wha mawina ele au apostolo. Au lele taua. O le whaafia me o tonu, hypocrisy. Hypocrisy means actor or one who wears a mask. O le whaafia me o tonu. E pei o le tangata e whapenao na sauiata. Movie. O lo iaila na rou le whapenao na tau aveina I totono le ata e na te whapenao na whaonga ina ise I ngō se tangata e le olo na I ngomoni. E na te whapenao na tau avea se character mai le na tangata e le olo na character moni le na pe na te whaonga ina se amio ma se tū ma se anga. E le o ia le na ai o se isi e patino iai ai na ona whatau nuku e ia. E mole sei ko tangata o lo mata I le ata. Mai vai. E fasino fo I se tangata. E na te whaonga ina se mata pule. Ai te tilo mai e te le iloa mai ona fōlinga sao. E te langona le leo. E te le iloa mai fōlinga sao le tangata. Leanga o lo ufitie le mask o le mata pule. O le whapupulanga le nā o le winga o le upu whawhia me o tonu po le whapritania. Hypocrisy. O le amio ma le whatinonga o se mea. E se tangata. E iaila lo na vai fafo. O lo va ai iai tangata. O na whapele o tangata o le mea tonu le nā o laito tonu. Ai I le tangata lea e whaia le amio ma le olanga lea.
o lo iai le me moni o lo na tia I tutonu, e le o iloa mai e tangata I vafo, I mata o le tino le nei. Ona iai la ia leo le taua, o le fasili, a o le atonu le me mafua, ai le me leo le fafia me o tonu. What is the cause of hypocrisy? And what are the signs of hypocrisy? Na yo tato ilo le mafuanga, yo tato ilo fo in failonga. Vali ma yei fo linga o le meta o le fafia me o tonu. Ai le tonu longo winga e fa fo linga I le ame o tonu. Ai le tonu. So it's a cover up. It's a mask. Wa mo mai le tau o le vaenga le. Memo mua. O lo fa pena ona fa mautuina le fionga le tua. Le mafuanga e la iona fa fia mi o tonu le tangata. O le meta o le fefe. O le meta o le fefe. Na o lo fa pula mai ele. Tusi le o luka I peon tatou faita wina. Ilona foi upue fa. Pai mai ale. Foi upue fa o le luka e sfuma le lua. O te fai atu ia te o toua uoe. Aua tau te matatau. Po le matatau le a fefe I whao ngā ina I nisi whaupunga. Po le matau whao tangata. O le fefe I tangata. Whaparatania le upu le a fia. O le fia le upu le whao ngā ina I. Po le matau. Po le fear of man. The fear of man is the root cause of hypocrisy. O le mafuanga le la iona faami o tonu le tangata. Pe fia faami o tonu le tangata. Pe fa folinga le tangata e ami o tonu. Mafua mai ono le fefe tangata. Fefe mafua ona ele manao e lusilo na tofi. Fefe ona ele manao e lusilo na totongi. Fefe ona ele manao e lusilo na tulanga. Fefe ona ele manao e iloa e tangata lo na fale tonu. O maua mai le taua le vaenga lea. O le mafuanga na e la iona faafia mi o tonu le tangata. E mo le faafia fiaina o tangata. E mo le faamaliaina o le vaainga tangata. Aele o le mea tonu le na o yailon tangata o lo tonu ya te ia. O lo na tia le mea moni. Lele ta ua ia tantou. Fai mai upu al fataoto. Fataoto ma ta upu e lua sumaliva. Aolona fai upu e lua sumalima. The fear of man is a snare. Fa mai o le fefe tangata. E tupu aile mai le. O le fefe tangata. E tupu aile mai le longo winga. O le fefe tangata matau fau tangata fa fia mi o tonu I tangata. Fai mai e tupu ai le mai le longo winga. O le fefe o le mai le e na te fa penao na pu e ina oi. O le mai le e le o se mea e fa sa o loto ai se me ola. Ia po se ia, po se manulele. O le mai le e failo il tangata le mai lei o lena una ue pu ele manu lena una ue pu ele teifau lena una ue pu ele ia vai e leo mana o e moa se sa o lotonga pe to e fa sa o loto le ia pe to e fa sa o loto le teifau pe to e fa sa o loto le lupe se tala fa tusa ina ia fa penao na pu e ma fa penao na le peti ai o ia longo winga o le taimia e mauai. I le mai leilea o le taimi vo ele na o le afasi ai. Ia le manu, pe o le atu ai lalo le meaola, pe o le afa pe naona au mai ai anea. E fai ai se tunui a se ainga. Maua mai le tu o lo fa pe naona, tau fa pula mai upo le poto, upo le fa toto. Longo winga, o le taimia te whatanga i le matau whaatangata le po le fefe. O le taimia le nā ua pu e oe.
O le taimi fo le na ua mawai o le mai lei. Ua le mwhai ona e te sauloto, ua e mau, ua e whapena ona sei ua whapena ona le maua so file mu, ua le maua so saulotonga, mena e lei ona le sauloto tangata e whawhia mi o tonu, e atu vale lona loto, e mana tunatu ia wala e whapena ona tau mawhai ai, e tau mia ilon tangata mai le iloa e lis tangata, ma le iloa e lis tangata, ma le iloa e lis tangata. E no tia o ia e sei tia e le sauloto, e moe te e moe e atu le mawawhau. Te iawa e wa ai atu wa fole mali, atu folinga wa alu lo na tino ar wako ma le malosi, ke iau ka oko wa mai. Ma whapena lona, tau talatala, moe vale, ma whasolo atua iana le, maua ma se wha moe. E uvale le tangata i le me ta ua o le whawhia mi o tonu. Hypocrisy will never bring rest to the soul of man. Hypocrisy is saying one thing and living another. Hypocrisy is an external religion without an inward transformation. Lele ta ua ia tanto. A yeise sino va pena ona avelan fa mafa ma fa pena ona fa pulaina leonga ongo le leanga o le meta o le fa fia mi o tua. Fa fia mi o tonu hypocrisy o Yesu Keriso. A faila na avel fa mafa Yesu Keriso. Te tau fo ia tatou e muli atu iala o Yesu Keriso na fa mafa foi. Ma fa ta waina foi. Ia le mata upu lea, ma le o onga lea, ma le ta ua o lon fiau. Hallelujah. Because Jesus rebuked those who were living a hypocritical life. A life of hypocrisy. A life that acted out, that was not real. Hypocrisy, first of all, deceives a person. It deceives you personally, first of all. Lona lua afianga o fafia me o tonu lea. It will deceive another person. Ele ngata o lea mua ia afiai oe. Ai o lea whapena ona so solo lea afianga le na ia afiai malista ngata. Longo wingo o le whamai pisi le whamai lea. Ele o se whamai le pisi. This is a communicable disease, so to speak. O le whamai e mawhai ona pisi atu taipei o le fulu. Teinia fiai oe ai mawhatua watu sabili. Matau ave atu i al siama lea. O aila tangata le pasi fo i le 5 mita nga i le 3 mita. Ai teia il sabili le nalo o watu mal siama al fulu. Ma e manavai wa e sauni fo i tamaua. There is an effect. O lo fa penao na mole mawina i le mele o le fa fia me o tua. Hypocrisy dishonors God. Hypocrisy, to the extent, leads to death. Vai tulanga o lo fatadi mai ai ia le taunu unga o fa fia mi o tua ma fa fia mi o tonu. O le fai toto muli ale fatali mai. O le fai to le oti e unoa ma le tua. Without salvation, without forgiveness, without hope, without eternal life with Jesus Christ. Lele taua ye tatou leanga pe ono taua. A Yesu sino fa mafaina le o onga le mataupu lea mal fa mai lea fa le nganga. O Yesu Keriso. Lele ye ia upo Yesu o lo fa onga ina ile. Mateo mataupu e lua sifu maltolu. Mateo mataupu e lua sifu maltolu.
Alon foi upa suma le fama, foi upa suma le lima, fai taua mua. Fai mai le fionga le atua. Oi ta lofa ia te utou tusi upu ma farisaio. Tangata fa fia me o tonu. A wawo tau fa uma fale o fine. Woti ala tau tane. Ua fa lave, ua fa leva foia o tau te talo. E fai mau fiufi. O le melea, e atili e lava o na fa salaina o tau. Ai ia i le me fa pena ona fa tali mai mo le tangata e fa fia me o tonu. O le fa salanga ale atua. Ai muli mai fa salanga ale atua. E iei ona a fianga o lo a fia i tangata e fa pena ona fa fia me o tonu. Oi tangata taipe o lau farisei o lo taua i. Tangata ua fa mativa ina fa fine o oti ala tautane. Leanga e la tau te fa pena ona fa folinga i tangata ia. Ua leto iai se e malosi sona leo e tu mo le fafine. Ua oti lona tolua sa tu mo lona tolua. Ua oti le tangata sa fai maulu o le ainga. I le fatulangana o mea le ainga o lea ua tula i maitina. Ua oti lantane. E le malama i le tau whaava lea ma le tau whaafolinga o tangata e whaafia mi o tonu. Ona o rātou whaoa leo le oa o tangata ia. Pe whateiteinga o Iesia se manaonga o se tina wa tulanga na o le tupu i tonu i Israelu i lea foi vai tau. O se whawhine e toi fia maua mai sana whanau o lo whanofa polonga i se tangata. Po o se ei tā lafu, po o se tūlanga i lona whanua e mo mia ona toi maua mai nei whaoa e tangata. Mau mea ma i lātou o lo ngafa ma le tūla whono i lea vai tau. Aisea, leanga sa minority le tūpao tina i lea vai tau. I tangata sa whapena ona le whataua ina whine matinam tamaita. Se vanga na Yesu wa sau o ia matoe whapena ona whatulanga sa o leo onga. E abe le whataua ia i la tauia. Au le whailoa mai e Yesu i nā vaenga na. Whai upa sfuma lima. Pai mai le fionga le tua. Oi tā lofa ia te utou tusi upu mwarsai o tangata whafiami o tonu. Wa wa so le sami malela welele ya te utou ina ia lotu mai o se tasi pe a maua foi o ia ono utou whaia lea o ia matangata o kena ua sili o na leanga ia te utou wa vai ele mele fa pula mai e Yesu i tangata e fa fia mi o tonu le fariseo ma leu vaenga le tau mai leu sa tukaio o lo fa pena ona ta ua ele fionga le tua. I la tau ia o lo fa pena ona o i tu e fao o Israel. E sa ili tangata ina ia malo i la lato teltonunga. Ia li liu mai la lato teltonunga. Ia sui tapua inga e li liu a maisia i tangata e leo tangata Israelu o le ali liu mai teltonunga Israel. I lalo le whenga inga mamose, ma lalo le tūla whono. Whai mai, a lato maua sa tangata e tasi e mai la lato lotu, religion, o le awha penaona o lato whau tangata lea, ma wha tūlanga, ma wha vai, ma wao tangata lea. Wai lone mea iu, ia ila o onga lea wao e tangata ia, leo whariseo mai le atou ia e wha fia mi o tonu. I tangata e lātou te maua mai. E lātou te awao i lātou e saungia ko kofu i kena. Ko kofu i se oli. Lelewe mai, o le asili atu lo lātou leanga. Nai lo lātou, because they produce sons of hell. Sons of Satan. That will, o le awha penaona whaawawina la lātou whawhia me o tonu. Ma la lato se ma le tonu la lato a onga. Vai, there is influence, but an influence that is negative, an influence that is spiral downwardly. O lo fa pena ona ngai fea, a ngai seoli.
e anga i tangata i le to i le ngata e whano i tangata pai mai leo le whetala ngā Yesu il foi upo e lua sumal tolu nta upo ale lua tolu oi ta lofa ia te utou tusi upu ma farisai o tangata whaafia mi o tonu o utou abatu me se furuai o le mili ma le aneto ma le kumina au atu e utou o mea silisili o le tulafono o le amiotonu ma le alofa ma le whamaoni e te tau pe ana whaia nei mea ai au a foi le tuua na mea o lo whailoa mai e Yesu le whātāua ina ma le whamamafa i la tau i o le avarisaio i le whātino ina o le suai o lo tāua mai ai le kumina o fua o la awafu o lo tāua mai ai o la tau whaalea o ngā mea tāua i lalo le tulafono o le amiotonu o le alofa ma le whamaoni le whetala Yesu e le tau o no tau whaalea o ngā ina le whātāua ina o le ave o le whamuamua i le suai ai mea i lunga atulo na maua lunga na i lo le suai o le amiotonu ane atua o le alofa mercy ma le amiotonu whamaoni amiotonu alofa whamaoni o fua o le nganga o lo whapena o na whailoa mai ai le ola o le tangata ua iai le atua ma le upu le atua ao le ua whapena o na tau mia e le au farisaio ma i la tau e o ina le tulafono pai mai Yesu e te tau o no tau whaia mea ia amiotonu alofa ma le whamaoni ai aua ne o tautu ua na mea aua ne o tautu ua le whaia o le suai ai aua ne e sa ilia lo tonu i le whaia o le suai aua ne i sa ilia lo alofa i le whaia o le suai aua ne i whaia o le suai e au noa ma le alofa aua ne i whaia o le suai e au noa ma le whamaoni aua ne i whaia o le suai e au noa ma le amiotonu they must be in line e whapenao na muli atu me uma i asfuai taulanga o le loto vo te ifo ma isi uma ngā ruenga i lele uma i lalo le fionga le atua a taula mua le amiotonu le whamaoni ma le lofa haleluia le le taua i whai mai le foi upo e lua suma lima oi ta lofa ia te utou tusi upo mfalsaio tangata whafia amiotonu o tau whamamai le tua o lipu. Ma le tānoa a o tutonu o tutumu i mea ua whaoa. Ma le amio leanga. Mai le whai upo e lua suma le fitu. Ma le whai upo e lua suma le valu. Oi tā lofa ia te utou tusi upu. Ma wharisai o tangata whafia amiotonu. A wae tutusa o tau matunga mau. Ua whaasina sina. O lo matango fia i wafo, a o totonu wa tutumu i iwi o tangata oti ma mea le angauma. Wawai e le tā ua le vaenga le, whai upo e lua sumarvalu. E whapea fwoi o tau, o whafo ua mata mi o tonu i luma o tangata, a o totonu ua tutumu o tau i pepelo ma le amio le tonu. Wawai. Fel mele o pa ye Yesu i le a o le whafia mi o tonu. Pa isa o a Yesu i le loto. Pa isa o a Yesu i le whapongai. Le puna vai o me uma loto. A wao i e whapongai ma iei le ami o le tiove talai le upo le poto. Ia sili o na leo ino le loto i se isi lava mea. A wao le loto e whanau ma iei le amio. Lela e whapenao na fōlinga ma mio, whaamio tua, whaamio, fōlinga e whaamio tonu, ai le tonu, ia lau whariseo, ma lau tusi upu, ma lau sātukai o lo ta ua Yesu, o lo o oita lofa ia Yesu. Longo winga o tangata o lo ia whasala le atua. E oita lofa lo le upu le atua i tangata, longo wingolo i lunga ia te o el fasala le atua fai mai fa peltania wow
Wabai, ole woe mai le upo le tua. Woe unto you Pharisees, woe unto you Sadducees, woe unto you scribes. Longo winga, ua lata oe le masaa o la wipu, o le atumu la wipu. Awa o lunga ia te oe le fasala le atua. Au ila, tangata fa fia mi o tonu, e foi lon fa nganga, o lo fa nganga ile, ia le oita lo fa lea. I tono le tu valinga. Au le au mai Yesu i mo ila toia. Le ta ua ye tato. Fo yu pe tolu sfu. Le ngole abe fa ma fa va nga le. Il te u fa fo le ipu ai le te u tu tono le ipu. Il va valinga ma fa i langa o fa fo o tino tu nga mau mo le va inga tangata. Ai ole mele na tie tu tonu. O iwi mamango, o iwi wapala, o ilo se tulou. O le tangata ua whape naona te kei. Le e whatusa ia i to tono le awhanasaio. I o latou loto, i lo latou wha le tonu le i mai leo le. Whai upe tonu sfulu. Ma utou whape ane. Ana mātou iai ia o na pō, o mātou tamā po, o mātou le au whatasi ma i latou i le whasinga o perveta. Vai le pepelo le fai i la vaanga le ale maua le Yesu. Saulo le matota, sfamele vionga le tua. O lea, ua molia ai o tou e o tou. O whanau o tou a e na vasiotia perveta. O le bingo le tala Yesu. Ua molia o tou. Le anga leo tou la folta la vai mai anga mātou feola i le teime lau perveta. Se vanu mātou telefasio tia perveta. Vai atu leo Yesu ia i latou. Ua molia e o tou. Lano wingo le tala Yesu ua molia e o tou. Ua toi tau tala o tou ina ia tau o tou. Ua e toi ngangana mai wa iloa ia Yesu lo vale tonu. E pei o le tangata e tu il matangi se upu vatusa. Ona vapenala ia leo na pipisi le vai matangi. Ai toe foi mai le vai lea e momoli mai le matangi. Ma vasua io volinga. Mai vai ia le tu le vapena ona vetala Yesu. Ua molia o tou e o tou. Aisea, lo ia il fasala i lunga ia te o tou. Lea lae, fai mai le upo Yesu ta uala, fai upo toto. Fa mai tolu lua ma tolu. Fa mai o to foi i o to fa tu ma wina le fua. A o to tama. O to ngata. O fa na wa ngata fe ai pe fa pe feo no to so sola i le fa sala i kena. Fa mai le upunga wa mai Yesu. Ua fa iloa mai le mautinoa o le ala le o la to wia. O le taunu unga o kena. O le taunu unga o seoli. O le taunu unga o le afi. O le taunu unga o le whano e au noa ma le atua. Die without Jesus. Die without hope. Die apart from Jesus. Fai mai, a whaila o tūlanga leo i o tō, e le ma whai o na lawe ina o tō mai kena. Aisha, le anga i te taunu uloi o il whai toto e te ulu whale ai kena. E lau whamsinonga tonu a le atua, le anga o le atua e alofa. E wane ngalo le atua vo e tonu. I le alofa la o le atua e tau longolongo mwhai loa ilo se. Ai le amana, ia le alofa o le atua, na e whauta lea e te lua tau e whailoa i ma le atua i o. Ai o ia o le ami o tonu a le atua na te whaia le whamsinonga tonu. He is the righteous judge. Hallelujah. Lele taua ye tatou. O lo fa pena ona au mai il fa mafa o le fionga le tua. O ani fa te inga mai tutono le fionga le tua, tele fa te inga o le fa fia mi o tua. Fa fia mi o tonu I tono le fionga le tua e te peon taula mua Yesu on fa pula. Au mai I la tou e la tou te ola ina le tua inga a mio ma le tua inga tangata lea. Ma mai fo lo na whapongai e la iona whaia I le tangata.
e le matau i le atua, e fefe i tangata, e whaafia i tangata, e vai whafoala la tau fua, e le fua ina i le atua, ai fua i le vaai whaal tangata la vai o me tonu i lana vai. Au lea i eina i whati te inga, au mai tu tono le fionga le atua, ese mai fo il feta la inga Yesu, mai tua fo il fenga inga tuai, man tua le teimin vapena iona, alu mose, i lungo le maunga ma vapena ona i ai le mamanu o le atua. Au to e seala mose i le maunga, o lo tuse e soto, ma ta upe tolus fulma le lua. Maua se teimi e vaitaua lelo vaitaua. Vaitau me ana i foi upu ia e lua o le foi upu e fa ma le foi upu e valu. Au lona fa maoninga na e o lo vapena ona tau fia fa pula i il vaenga lea e soto lona mta upu e tolus fulma le lua. Au lona foi upu e fa malona foi upu e valu. Ua talia e ia na ia te i lātou. Wana ngaosi ai i le tofi. Ua whai ai le tamai povi auro. Ona ia whai atu lea ia te i lātou. Israelu e. O lo atua le ne. O le na ave na e oe na i le nuo ai kupito. To e wha maonia le whai upu valu. Ua vave o nā la tou o e ese i le ala. Na yo na o polo i atu ai a te i la tou. Wa la tou whaia le tamai povi auro mo i la tou. Wa la tou wifo iai. Ma whaita ulanga iai. O lo whapeane fo i la tou. Israelu e o lo watua le nei. O le na ave na e oe na i le nuo ai kupito. Ma vai. Mo ua i vaenga le olo whapena o na ta ua i. O lo tu mau pea lo lantou tapua i le atua soifua. Le atua o Abrahamo, le atua Isako, ma le atua Jacopo, they still held on their faith unto God. Wa vaile le ta ua le melea. Au le fati nonga la le ua whaia. Aia i lantou la lantou. Tapua inga i le tua soifua lea. Wala tau whapena ona whai o le tapua inga i le povi aulo. O le tupua. They worship the true God by means of an idol or the calf, the golden calf that was carved by Aaron. Na whapena ona sa mose ma whapena ona whaiatu ia te ia arona o le ale me wala i ona whapea tangata ona tāpua i ma le lava lava i lumo le povi auro. Ina o lātou pepese ma sisiva ma alalanga i le povi auro. O ia na umaia i lātou na ia i kupito. Ai oso ia arona whamai e leo au o i lātou. Na ono utungi atu o le auro i tutono le afi. Ai au vai atu o savali mai le povi. Wa savali mai povi au loi vafo. Vai e le tautala i le mea sao. Ono le ua i loa ua whapena ona sa ili le mea tonu e le wauna le atua. Ona whaia le a Ronald Tala e whaafia ai tangata i la lato whalongo. E aua nei tua ina o ia. Whaafia ai mose e aua nei tua ina o ia. Ai lea i o ia lea na whapena ona whaia le mana onga o tangata. Whai mai leo le whapupunga o le tala lea. Ona vetalai leo lea tua ia mose soso ese se teia i Israelu i lon toa sa. O lea saungi lea tua e whapena ona whaule nuu ia teia. Ai whai mai ona tu whapuluvanga leo lea una lea tua mose. Mo le nuu o Israelu. Fai mai ona liliu leo le toa sa o le atua. Le upu salamo na e o mai ngā, wa salamo le atua, wa sui le mawhau o le atua, i lana whai unga sa
filifili e fai le aso lea. Leanga wa yail tangata wa tu ile va. Leanga wa yail tangata wa tu whapulvanga. Leanga wa yail tangata wa tatalo mai mo le whaoratanga o le nu o le atua ina wa lau atu e mose le atua ma na folanga yon tangata ele iau mai ai kupito. Au lea la whape nao na tula i lo leo leo una a le atua. O le tau o le aonga le ina i o tātou i lo i whawhiami o atua. O le ta ofi i le teltonunga i le atua soifua. Le atua Abramo, Isako ma Yakopo. Ai olo latou tapua inga ma la latou pese ma la latou siva le vai. E fete nai ma o onga a le atua soifua lea. E leo le awala le tapua ia i le atua soifua. E leo le tua inga tapua inga lea. E leo le amio foi lea. E leo le whainga foi lea. Babaye. O le latou te wha sanwisi wha tasi le amio tonu o le atua. Ma leifo i tupua. Ma mio wha tangata wha paupau. I la latou tapua inga i atua ese. O le tapua i le la brava. O le tua inga tapua inga na tapua i la tau i atua ese. I to tonu ai kupito. Ma to tonu foi o kanana. O le taua i a tatou. Leanga. Ua whape naona. Tula i le wauna le tua i na wari liu le to sao le tua i le aso le. O na bala au le o mose i le nu. Bala au a ia Israelu atoa. I tua inga esfuruma le lua. Ta ua la bala au a mose le. Ni o tatou mai tau, mo tatou i loa. Le ta ua le anga o le suel tangata e tu il memoni. Suel tangata e tu i le fionga le tua. Foi upue. Lua suma lima o le tau poe tolu suma lua lea. Fai mai le fionga lea tua. Ua vaai atu mose. Ua sala lau le nu. A ua faa sala lau valeina e arona. E faa lumaina ai ila tou ye langa mai a te ila tou. Ona tulai le o mose i le vaitotoa o le toa ngala wapi ma whape atu. O aise au maleli ta au o le vesili lea. Ina sau ia ia te au. Ona whapotopoto mai ai lea ia te ia o le whanau ngā levi umalapa. O le vai atu leo o ia te ila tau o lo whapea o na wheta lai mai le li o le atua o Israelu. Ia taitasi matuula na pelu i lo nei tu. I nā whewa ia i lea whaitotoa, ma lea whaitotoa i le toa ngā lauapi. Ma ia taitasi ma vasioti lo na uso. Ma lana wo, ma le la te tua oi. O na whaia lea e le whanau ngā levi whapei o na whaia tuai o mose. Ua whasia le nuu i le aso pe to a tolu ngā awhe o tangata. Haleluia. Wawai e le mena tupu le aso le. Fatoa umaona whapena ona umaitu la fono. Fatoa umaona whailoa le atua i lungo le maunga. Nā luifo i lungo le maunga le mamalu o le atua. Whaata i le ao pongsa. Ma whetalai le atua. Whai mai na pāpā whai titili. Na lulul mawhi e tele. Na emo le wila. I le aso lea ma whetalai le atua. O na ngatete leo tangata taipei wati. Whai mai leo i le atou ya mose mose. Se aua nei toe whetalai mai le atua nei te ua mātou whioti. Ua lava oe te whetalai mai. Lava oe te umai al whiau. Wawai e le mea leo mana o iei tangata. E le mana o e whasiotia le tangata lea. I lona nā tura lea le ustai le atua. Le nā tura lea. Le nā tura e te te le atua. Le nā tura e itai le atua. Enmity with God.
ole nganga te le fina ngalo le tua ma le upu le tua ma le nganga pa yo le tua man finga au le foi la wa ia I na wo mai le tolu lua ila lato wa bio ma la lato meu fai wala to ifo il po au lo wala to fai fo fai tanga wala to le la va ma wala to fai pe yo nu fa pau ona tapua ia to ese au leta ua swa fo yova leta ua le tua o Abramo Isako ma Yakobo ai mai le pe o tato vaitanga ua wala au mose o il tanga te tu mo le tua sawi ya te ele sau e pena ele sau Simeona ele sau Isakara ele sau Tanu ele sau se yuta ele sau uma se o itua inga uma se vanga na le itua inga o Levi le anga ufalongolongo atu ilato me masei me o mai o lea famsinonga le tua e sua malia tapua I malei foi tupua ai e lo le e le aso e famasino ina ai tatou ai a famasino la tatou e famasino il pelu vai mai ina ua falatalata mai Levi e uina iai fale tonu o Levi o il tuso kenese na la fa penao na fasi vatasi ai malona uso ia tangata o Sekema ma fasiotia ila tou na matuale fiafia Yakopo na ia ila vetu na fa penao na fa malaia ngai lunga ia ila uale le o mai le aso le ngalo ia Levi ai fai mai ua le no fai o ia ai ua tulai matali le vala au Mose ua falatalata ia Mose pai atu Mose sulu pelu I lo itu fa solo la ia le fai totoa o le fale ie ma le fai totoa o le fale ie ia so o uma fale ie o Israel il tonga la ua pinga le baila wo bailo uso bailo tausonga bailo anko bailo anti vai tangata e te loa na sisiwa I luma o le povi au lo lea na ifo il tupua au lo lea a ta ua il swafa o lea tua o ia na umaya o tou na iai kupito I o tou fasiotia I la tou il pelu I le asole nei fai mai o na usita ia le Levi le upu lea ta ua le ustai whalongo mwhai na o la tou whapenao na whaonga le pelu e whamasino I le asole a pe ama le tolu afe le lai tua I le maunga o Sinai tolu afe tangata na fasiotia ina wau mai tu la fono ai manu mai luma I le fefe o pitolunga ina wa afio ifo le nganga pa I o le tua I le fefe o pitolunga I le meolo tau vai tatalo I le au paia le wa apostolo Marcelau do Sfulu pe ona moli ma wai tu so ngā wenga mta au koe lua na fatu muina I la tou ma fa penao na fa mluia ia I le tua o le aso lea na launga le upo le tua o le pelu fatau mai o nei tu e le voifua na launga e petelu le aso lea ma le uso o ma penao na fai mai le upo le tua na fao la ina tangata e tolu afe ua fau popo I le kalesia o le pelu e fa penao na le voifua le faata mai I a Levi na ia fa penao na faonga e se ta uol mena fai ngofia pe e faonga ina le pelu e faata mai ai Filistia fatama ia ia Maleka ia Israel fatama ia ai Suria fatama ia ai Moapi fatama ia ai nuu o lo I fafo ma le nuu o le atua fai ngofia tele ona faonga ai pelu e ina wawai atu Isakara vai atu Reubena vai atu Simeona vai atu Yuta mai tua inga uma le tua tele o Israelu ona o lato solo muli la ia le o lato me masosola malafi wa vai melena na o yele lato la lafi wala fiel tanga te lona fale I o le te via sa wafo o lona metu na watu al pelo su el tangata ele ma faina e lafi ma le fa fia mi o tonu ana ufeta la Yesu o ina te mfaiona la bea ina o e maikena
Oina te mawhaiona la vea ina oe mai le pelu e whatau ma ai ona I tua o le upu e tu lei mai fonga le whamsino tonu. Pe ao I le aso le whamsinonga. Pe te lafi ai lo fale, pe te lafi tu tono le tavale, pe te lafi tu tono le lua, pe te lafi atu no I fafo, pe te lafi le isi paneta, e te o mai ai lumo le no foa whamasino ke riso. E te lua whafsanga I marpelu. O le ale me o lo whatali mai oti, mo le tangata e whawhia a mi o tonu. Le ala, o le taununga na, e se fai ngo fie o na whao ngā o le upu le tua I whafo atu, ma le a ingo le whato tua. Tangata I le whao leina, ai whauta pe a whapea o le tangata e patino iante o I lo wainga. Tangata e patino iante o o lo tolua, o lo a tali, o lo a fine, o lo tausonga. O le visili pe mawhaione e whao ngā ina I le pelu o le upu le tua. Ina ia whaia le whamsinonga tonu le atua. Mai te ue whapele pele le tangata e mana o le atua e whao o iei le pelu. O le pelu e le whapenao na oti mawhano ai. A o le pelu e lawe ina mawhao lai nai. Hallelujah. Praise the Lord. Le voi le tatou te maua le whawhia mi o tua. Whawhia mi o tonu. Maua fo il tupo Israelu. E le temina tasi el malo. Tupo saulo. Ma polo ai e le tua e whapenao na whaumatia maleka mai il tupu se pa ia meola. Ai le whapenao na whaia ato e saulo le mea. Na Iosefe mai tupu a kako. Na Iosefe mai foi manu pepeti o povi ma mamoe. Fai mai e fia fai taulanga I le atua. Ina wafesili Samuelu po a leo ie na te whalongo atua I tua. O lea le tangi ma le leo te whalongo atua. Ma ia lea sa whapenao na whaia umamea. Na mana o ile atua ma e whai mai e ia te au e on whai. Pe ato e paraphrase le upu le. Ai o manu ia o whapenao na whapolpolo e au mai e whai ele te ulanga ile atua. He claimed he obeyed God's word to destroy Amalek. But he actually disobeyed God. He pretended to be obedient. That's hypocrisy. Because partial obedience is disobedience. Ele mfaina e usta ia nisi vaengo le upo le atua. E tau mia isi vaengo le fionga le atua malana upu. Pe apoloa I tantou ile me te tau anu fai. Pa fen fa maunia le vai. O Yesu ale fa pula tau al vaenga le. Ma te yom tau po suma lima. Foi upo e vale fa mai. These people draw us near to me with their mouth and honors me with their lips, but their heart is far from me. Vai. Le feta la Yesu I tangata e whalatalata ti ateia. Logo wingo tangata tapuai. O tangata e tatalo, o tangata e pepese, o tangata e sisiva, e whalatalata I le atua. Ai whalatalata I le atua I fua o la tau lautu. Ina ia la tau whailoa la la tau wava I le atua. Whailoa la la tau whaloalo I le atua. Ai o le ai mele so ili mai le atua. Loto. Whamai o feo iai o la tau loto. Mamao I o le mea lea ka bilo mai le loto. Lea ka milo I o le poviaulo. Lea ka milo I o le tupua. Lea ka milo I o I ima o le lalolangi. E le o I le loto I le fata vaitaulanga. O lo vaitaulanga I le atua. There is a lip service, but their hearts are far from Jesus. No heartfelt. No pulse for Jesus. Matua le langona ke riso.
Olo fata mamao I la tau ma keriso. Lela ye saulo I. Lela I unga o saulo. Na lu ese le nganga o le atua mai lunga ya te ia. Wai lole me na I u ye saulo. Ele I to sa ili a saulo I le atua na o ai te mina maliu wa ia Samuelu lea. Na fa penao na fa maa a pelo na loto. Na fefete pelo na loto. Fa maulunga. Tonu ai lona manatu lana sa oia lana le leila na mela e vai wa lana mentu ele to li liu ai le tu ma fa pe fo wa ia na sala ile tua sala mo ma fa lolo se na ia perfecte a wa lolo me na ia ia perfecte lotos o saulo na ia o il tau laitu wa fia I lo se fe au pe o le ale I unga le tau ale la alu e tau ma Filistia ai le liu ai le atua o ngai ngale atua ai wa le la ngona si fonga o le atua le ngai e se le mela I le loto saulo e se le mela wa ngai e le filinga saulo o saili le tau laitu le unga noti ai le aso na so ai le la e taua I tato fa fia mi otonu o lo fa penao na au mai le fionga le tua le vai la tato te loa ia Anania ma Safira sa I foi te mina o la fili ai abela la taulanga atoa I le tua e tusa I malfasfanua pe a fa tau inatu nga luenga mtau pe lima na ye tala a maua se te mi e fai tau ai ai muliane ina wala maua le oa maua le tupe na o la babae ese ai abe na o se vaenga ai na wa visili le apostolo Peteru po le mea uma le o la papenao na tautino e abe le tua na o la tali oe avaye ese le tautinonga ese le mele vai ese le tautinonga o fuo la utu ese le amio ese le savali ese le mele a ngai eilo na loto o lole unga na iu iai sa faira manania na feoti ai lumo le wa apostolo ma le ua I ekalesia I le aso e tasi le ale me wala I ona whailoa ai I le ua I ekalesia ma I tātou le mele tupu le aso le o le tāua I na ia aua ne o tātou pelongia le nganga o le atua le anga o lo fetalai le upo le atua o le nganga o le atua o la pelo ai le anga sa whaila la tau tinonga ai no wa fa pe na ona to silinia o lana maua le avanoa e to e tau tino I le mesa o leo wa mali watu te maloa kwa waku malfingen to silia tua o le kalia e kas wa vai ese le tua avanoa le tua il tangata e na te whaia le mese e na te le take advantage I le avanoa au mai le tua o le atua o avanoa whalua le mele utupua wakua vangoa e lua ova malelua e te ena e tautino ale mese e fa folinga al tali fa fia mi otua o e lor tau nuungo fa fia mi otua ile aso lea oti they died a premature death oti e feoti ele yo il te mi e taun feoti ai Hallelujah au se fe au tau longo mo le kalesia il te mi le Lela taua ye tato. Ele ule lei va fia me tonu. E vale. Lela taua ye tato. Ina ufa penao no o mai fo ya Peteru o le foi va te tainga le mai le upole tua. Maua ste me vai tau ya lo tusi o kaltiam tau pelua. O lo fa pula mai ye. E Paulo il tusi o kaltia. Lana mea na fai na ua ya loa Peteru. Ua fafia mi o tonu Peteru I lumo tangata. Lumo ai. Lumo leo Yuteia. Na mua ia ai tasi Peteru ma tangata no ese wo mai to tonu al whaotanga. Au se mea te le ai tangata Yuteia I le meo le ai tasi le Yuteia mal no ese. Ai fai mai ina wava ai aro Peteru wa ngai mai no ese. O ya min wa ngai mai ia leo Yuteia ona ia mei ese lea mai le lau o tangata no ese
ina ia whapenao na awane a fia o ia. Ta vai, matau whal tangata. The fear of man causes hypocrisy, causes you to live a hypocritical life, a life of a hypocrite. Whafolinga, e whapenao na folinga ele leilu mo tangata e matuale ele leilu mo le tua wa ilo leanga na whapenao no iai a fiangole fa fia mi o tonu o Peteru na a fia I fo I mapanapa na a fia in panapa. Hypocrisy influences other people as well, like Barnabas o panapa tangata lupu panapol tangata famaoni ale almen topu nga kwa ile sau ale upu na le sau lon tangata famaoni e tu ile asolea ile fa fia mio tua na ba aya ya Peteru na fia ifo yo ia leanga filifili e se vai la ba yo Peteru le almen topu ona le ba ainga tangata yuteia matau tangata fefel tangata e lola talan fa ya Paulo yai. Paul rebuked them, especially Peter, in front of all that were present that day, even the Jews. No matuale no fai ai Paulo I luma I asolea o putaua. Good people can be wrong as well. Peteru tangata lelei, Peteru le apostolo. Peteru tangatolo ye le tofi mo lungo le wa ye kalesia o yo le pautu o le amioton o le pumoni, pillar of God's church, apostolo ile uyuteia la mele utopu pa fia amioton ono le fefe tangata matau tangata le fefe tangata ba ine te wo rebuke o ile upole tua. Ai nei te ua whapenao na rebuke oele au auna le tua. I lo whawhia mi o tua I lumo o iswaiwheau. I lumo o leo whengaluenga, I lumo le kalesia, I lumo leo kerisiano, I lumo le pula le whengaluenga, I lumo matai, I lumo lo wainga. Hypocrisy will never remain uncover everything. Hypocrisy will not cover everything on the day of judgment. One day, hypocrisy will be revealed. One day, hypocrisy will be unmasked. One day, hypocrisy will be uttered from the housetops so that everyone could hear it. Lela fai mai tanto I le luka sfuma le lua la ngol temi. So e le luka na sfuma lua. Ma na yo le mai nga Yesu ina vaenga na. Le ye fa pula ye tatou taua. Luka sfuma lua. Aolona foi upu momua. Foi mai le fionga le tua. Ua poto mai le moto tangata to tele au faia ia mea. Ua la tau fesolia iai o no o antuaile o la launga i o soo i o tau matua alo ese le mea va fete la volseio o va fia mi o tonu lea a waele aise mea le la o mai Yesu le unga e o iai le meta o va fia mi o tonu po va fia mi o tua hypocrisy o le alme o iai a waele aise mea o lo ufi ufitia e le falia e le ai foi se mea e lilo e le failoina o e whalongo mai e le mea lena o ame na tia il temil nei le vai ma le whalongo ma le iloa e tangata I la langil nei o whelama le whapotpotonga e kalesia ma lo tu maoti tono nuu whelava e le tu maua I pea e le teimi e whapenai ona le to e tu mau no vitia ai o le a falia me lilo fai mai le o le fai upo e tolu o lea foi o mea uma e le ngai mea o mea uma o tau fai atuai le pouli uli e longo ine lea I le malama
o le mea foi o tau tala le muatu i le afe e tala ina le ai lunga o fale. Mai e le au mainga Yesu. Fai mai au tau inoa le whaafia mi o tonu le aso e whaapula i nai tangata o ia le a whaalongo i tangata uma le aso e te tala ai le aso e le mwhaina e toi nā te ina mea ia le aso e anmaska i mea uma ia e whaailoa ai mea uma ia whamai o le a langa i lunga ma whaailoa i tangata umalapa tangata uma ia na e popole ai mea te o tuwale mai le mautonu mai fefe ai o le a la to iloa uma mea everyone will hear it and see it. Lord tala voi lele o Suria i tu el fenga i tuai ya el Shia male tu po Suria. Ingo wata pena la na utau e o sfai ya Israelu e tuliatu le utau e fai mai tole o aku o leva nga sheki mai le au kau Israelu fai kalanka kowo ko e foi mai koe ka penga reisi va pendesi o sfainga koe a winga aku ia le au tau o Suria e aku la vo e seki mai a Israelu wa leva ngai loa to e foi mai vesili loltu peia i el tangata o tatou le ta ua mei o i le tupo Israelu peia i el tangata o tatou ma lo le ta ua ma seisi o tatou au tau o ai le ka ua mei o i le ngu o le tua ma le tupo Israelu e ulo i nisko inga mai e ai le profeta le tua lai o Israel o il sia le ingoa o ia nga le ta ua mei le tupo Israel o ia nga lai loa mea ia fai e totono al pupuni o ia nga lai la ngona mai ia tala ia e tatou te whawhau i tono al potu tono o fontanga tono o wheloinga tono o whauwhau ngā leanga ia mo le mua o le atua e whaaleo le mui i manatia a le whaaleo tele le atua i o. Hallelujah. Le ale tā ua le whiau ina ia tātou mau. Si fitua whai tau wha uma pelwa enga le. Pai mai leo Yesu, o te vai atu ia te utou. A uoe, a ua tau te mata tau ia te ila tau e whasiotil tino. A mavaelea ua le aise to e mea la tau te mawhaia. Ma Yesu, a wai te whewhi tangata. A wai te matau foi tangata. A wai te whewhi a la tau e ngata lo la tau malosi. Ma lo la tau mai ai le tino le nei. E leo ia la tau se malosi anga. A toa toa. E ngata al malosi o tangata. Ngata al malosi o fili i le tino. A wai whai maile le vai ngā whaua wina le vai tau. Ai o te whai atu ia te utou i le tau te mātatau iai. I o tau mātatau i le tua. A mawai o na wasiote ia. E ana le pule lafo atu i kena. E moni o te whai atu ia te utou. I o tau mātatau ia te ia. So vai e leo mainga Yesu. Jesus gave the solution for hypocrisy. How to unmask hypocrisy, how to set you free from hypocrisy. Fear the Almighty, fear the Lord, because He has the power to kill and the power to throw you to hell. Mai mataula ia le ia teia. Fa mai lo le umenga na neto fa lua le umenga Yesu. A double mention of how Jesus stated to them. Fear Him. I said, fear Him. O le whalua roa me tala noa ile tua mwhetala ile tua. God is serious. A le taua ina i o tātou ilo. Le wala na, le tio ala sao i upo le visamo. Le wala e whasao loto i tangata. Le wala e whapenao na manu malo ina i tangata. Mai le whawhia mi o tua, mai le whawhia mi o tonu, o le whawholinga i luma o tangata. Salamo e se lauto luiva, aolona whai upo e lua sfuma le tonu. Mai le tuai, Yesu e sue mai a tau, Yesu la fia lo loto. To fotofo mai a tau, ma Yesu la fia o mana tunatunga. Aleluia, ale wa sue atu lo loto e le atua e polne. Ale na ua masu e le tua lo loto i le upo le tua.
O le upu e suoto sina. O le upu e na te suoto sina ina e na te wha malulu ina lo loto. Ina ia wha pe naona whaava mai ava noa mo le finangalo le atua. E na te tapena le loto. Ina ia wha pe naona to tol fatu. Ina ia talia le leil fatu. Ina ia whapenao na e maua talinga, ma e maua le loto e whapenao na talia i whina ngalo le atua. Mo le alfa moe moe, ina ia whasao loto e mai le whawhia mi o tonu, whasao loto e mai le whawhia mi o atua. Le anga o lo e ola i le pu mo mo, ma le whafolinga i le mata pulpule, you are pretending to be someone that is not you. Alele taua ile fionga le tua. Taua upwa tabita. Salamo e tolu lua foi upwe tolu. Foi upwe fa. When I kept silence, pamele teimi sa o no faiai, sa o ngu o te le tautala. My bones became old through my roaring all day long. Famaisa pe e whapenaona nuti ma whapenaona langona o ni iwi o si tangata matua o iwi langona le vai vai le lesa o loto i le ao malpo famai whaiupa e wha. For by day and by night your hand was heavy upon me. My sap is turned into the droughts of summer, Selah. I confessed my sin to you, and my iniquity I have not hidden. I said I will confess my transgression to Jehovah, and you forgave the iniquity of my sin, Selah. Fai mai sano fai o ia mai ala ngona i le vai ma le lesa loto. Ao ma le po na mamafa le ao le atua i lunga ia te au. Ma ua mou mali atu lo malosi. Ua mou mali atu le folinga tangata o lo ia te au. Ai fai mai na ua uli liu i le atua ma fai loa la wanga sala tautino. Na ia whape nao na sauni e whamangalo ia te au. Ila ua mio le tonu ma lau soli ngā tu la fono. Ia te oi ova wo te tino iai ma u whape nao na whato ese iai. Ua whamangalo ai e le tua lana ngasala. Whape na uma le pole ne. Ai la ngona o oil tangata o lo whawhia mi o tua ma whawhia mi o tonu. E me te le whamaua lalo i lo loto i le atua. Whaina la vea i o i le asole nei. A we te whataritari se i o i le aso e te tula e i lumo le whamasino. A le asole nei au e maua le apanu. E me te le whamaua lalo lo loto ma e te tino i a keriso. Sauni le atua e whamangalo. Sauni le atua e fufulu. Sauni le atua e whapenao na tu vala o e mai le angasala. Pe o na vala o sa sae i a sifo. E whapenao na whatau mamao e le atua mai a te oe. Le tu e whaitau e le atua i lunga i a te oe lau angasala. Ina wae te li tonu lo loto e o mai le ame o tonu a le atua. Ma tau tino lo mutu. O na o mai la ia leo leola mai le atua. Hallelujah. Lele sa o ai upua Solomona il tusio failaunga il mea i pictosilio na ave i ai le whataua ma le whamuamua so stangata fai mai le tusio failaunga suma lua suma tolu ma suma whawapetani. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God. This is godly fear. Ole matau ile atua. Ole matau e te whalatalata i le atua ele ole matau e te whatau mau ai. Ole matau whalatangata e te whatau mau ai ma le atua. Ole le, but my fear God and keep his commandments. For this is the whole duty of man. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it is good or whether evil.
Bye bye. Oil va fia mi otua. Le ala il va yanga. Every secret under hypocrisy will be unmasked on the day of judgment. Le ala taua ya tatou le fia feeling. Faisa feeling a poto. Manatu maile atua yante. Ave ma oile upole atua. Faya talo. Family le atua. Tamava tai mola upole nei po. La ngona le fama walalo. Fa penaona. Fa mangalo. Fufulu matawami otono. Au mail file mu ma ya te oe. Fa penaona ofole ola ya te oe. Fa ngaina ya soma. Tama familia ya Samoa, familia le tino la utele o Keriso. Familia iso se tasi o falongo mafai la upu. Sauni e fa penaona talia lo lele. Malo file mu. Familia Israelu. Ile nei po yailo filemu ya Yerusalema la ufarotanga malfapulanga ya Israel. Familia le tino la utele o Keriso. Samoa matuno ifafo onor swafo Yesu. Amene ma amene. Anga lele tua il nei po matapenanga. Lalo tua ifo ile asao mo muata yao. Tatu toe feiloa ile vesfo ile lofole tua. Swafo Yesu. Amene ma amene.